В Югосетинском государственном университете прошел традиционный новогодний карнавал. Праздник студентов посетил президент Алан Гаглоев. В подобном формате студенческий новогодний праздник проходит уже несколько лет. Насыщенная концертная программа, праздничная атмосфера, а в этом году свой творческий потенциал проявили еще больше студентов. Глава республики поздравил студентов университета и педагогический коллектив с наступающим Новым годом, отметив, что всегда с радостью посещает вуз и общается со студентами и преподавателями в стенах родного университета. Ахӕм рӕсугъдзийнад уӕ бон кӕй вӕййӕн байдайы саразын. Иу бинонтау, иу бинонты сывӕллӕттау кӕй ӕрбатындыз вӕййӕн байдаут ӕмӕ кӕрӕдзийы лӕппуйӕ чызгӕй кӕй цин кӕнут, кӕрӕдзийӕн кӕй ӕмзӕхт кӕнут, ӕви тыххӕй. Алчидӕр сразы уыдженис. Нӕ университеты хуызӕн университет кӕй нӕй, ӕмӕ нӕ студентты хуызӕн та студенттӕ. Югосетинский государственный университет отличается особой сплоченностью, поэтому и результаты нас радуют, отметил президент. В преддверии Нового года Алан Гаглоев пожелал всем исполнения желаний. Ног азы фӕдыл фӕнды раарфӕ кӕнын, нӕуӕг аз ма алчидӕр, уӕлдайдӕр ӕвзонг фӕсивӕд, бӕллицтӕ, хъуыдытӕ, фӕндтӕ бабӕттын байдайч. Ӕмӕ уӕ лӕппуйӕ чызгӕй чи сӕрыл хъуыды кӕны? Ӕргомӕй дӕр чи сызагъта, мӕхимидӕг дӕр ахъуыды кодта чидӕриддӕр. Фӕскӕнӕг кодтат ӕви зӕгъгӕ кодтат, ӕвдон нӕуӕг азы уӕ къухтӕ куыд бафтуй, ахӕм арфӕ ракӕнӕд Хуыцау. Глава республики напомнила о том, что несмотря на праздник, бойцы, которые находятся в зоне специальной военной операции, ежедневно выполняют свой долг. Далее минутой молчания присутствующие почтили память тех, кто погиб, выполняя свой воинский долг. Абон Ирыстоны лӕппутӕй бирӕтӕ хӕсты быдыры сты, ӕмӕ сын мах абон кӕд хъӕлдзӕгдзинад у, уӕддӕр сӕ ном куыннӕ ӕрхъуыды кӕнӕм. Уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ растдӕр нӕ уыдзӕнис, ӕмӕ стӕй нӕхимӕ дӕр нӕ хъуыддаг раст нӕ кӕсдзӕн. Президент отметил, что каждый педагог – это не просто наставник, но и проводник в мир знаний, способствующий формированию целеустремленных, мыслящих и гуманных личностей, которые могут изменить мир к лучшему. Ӕмӕ мӕныстӕй мӕ ныхӕстӕ хъуыды кӕнджыс, час фылдӕр ӕзта сӕунч. Уасадӕймаг университетӕн фылдӕр аргъ кӕны ӕмӕ фылдӕр уарзы. Фылдӕр ӕрымысын байдайы. Абон дӕр ис нӕм ахуыргӕнджытӕ, лектортӕ, кӕдон мӕн дӕр ме однокурсниктимӕ, однокурсницатимӕ ахуыр кодтой. Хъыгагӕн, сухӕй-сухдӕр кӕнынц, ӕз та сӕхиуыл кӕнынц уӕддӕр. Фӕлӕ сӕ бынатмӕ ӕвзонг фӕсивӕд цӕуы, ӕвзонг лектортӕ, кӕдон сын сӕ хъуыддаг дарддӕр кӕнынц, ӕмӕ гыццыл дӕр нӕ дызӕрдыг кӕнӕм, ноджы рӕсугъддӕр ӕмӕ ноджы бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ кӕй сисдзысты, уый. Ректор университета Вадим Тедеев поблагодарил руководство за столь пристальное внимание и постоянную помощь, оказываемую университету. Когда был вопрос о том, чтобы сократить 69 преподавателей, это была проблема, которая досталась в наследство Алану Эдуардовичу. И первое, что сделал президент, это дал установки соответствующим структурам, переговорил и с кем надо. И в итоге эти штаты были сохранены. Потому что сокращение даже одного преподавателя, это значит, мы должны сократить специальности. Сократив специальности, мы сокращаем студентов, а так как наши студенты лучшие, Алан Эдуардович все сделал правильно. Праздник студенчества продолжился концертной программой и завершился зажигательной дискотекой. Яна Плиева, Сармат Гузитаев, Заур Устаев. Информационный выпуск «Сегодня».